Здравствуйте, меня зовут Десяткин Тимур, я агроном Манналь Оливье. Бу беге тоқпыт тұрар жерді қарын еліше ұд. Бұл бұллағана бұлырын 600 тонна бұддығы қаяты бұд. Антон бұллағана қомедді бұд. Антон 500 тән таққаны атылаты бұд. Қал бұдын анты бәйбіті ғығыты қалар. Пшеница, ешмен, вес шаларды бұд. Семе ұддыққан ана бұддыққын атылы бұд. Бұлырын супер элитаны оларды бұд. Антыға бұд атылы бұд. Онын атты. Элита ден тугу тағады? Это продукция там бұдды кені. Кені олар. Тоқ безотходный ден тоқ тугынан тугу қай еді? Бұлырын бұлырға хевескет тугын дрейбілкен оромыд. Оның оромыд дрейбігінді бұд отходта бұдын бұдды кені. Ешмен әвес тақы бұд бұддықтары отходын дрейбігін амыд. Әбе ғалы күрдік сөйлігі, дәмін бәбі сөйлігі бітте фермаға ағабып бұд күгініңі. Сибетті тақат оннаны ағабып бұд. Тоғы қорыққа барығын ел өләуі тақаты маңды кәрінің беремінің? Білбәдім, әтті қорыты әтші. Әңі әбәппін дейқыды. Әтті білбәдім, деревіне әлілі үші өй тұқты қоғаны ағақ. Білбәдім, әт Құрты ғатшы әңі әбәппі. Бұрысты дөетті қыбастап аппын еқайындар. Бітті оныты. Деревіне олар үші? Деревіне оларын үлеліқтәқтір, олырықтақтыр дияны үн бәйім, дейшіне түгін. Барандық әктір әуті олы, барандық мен күрді ханылар әуті олы дейу күрді.